Mari lainabana yengchin biyo to khongda khong makok ta sagiba dam ado thingba yadabadagi hujuji changchil laiba ising ase akoi thingen kaibadagi hena sathi ga dore hojik yum sumang lupatpa yakhalabane hojik nganglo sai su loina ising mabuk than khrabanina long thingai oigadrana khalli thingen kai dramakta su masi ki jangai bising jina adumak akoi tawkhong praja singchi wagadra haina khalli mari lainabana yeng janggina ba khangan jare thingba yadi hai se lawla ba hara me no no si lawla si mi yeng che mina ba no yadre si de thingba yadre ba si kai ro mama man sema mi si ndo